Apakaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biat. Mangdadrayaw kan liwliwa kada kayo patganmi adumdumngen. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay, paray. Nabarata ka mag-una yan. Kasala di mo matang kabalan. Di agawin. Awan pa rin ni Barbie. Isa dito pa agawin. Daginggat. Hindi kami nakita. Anya? Amang makadlaw ti asawam. Narigatan. Ni Uyang? Nagad siyempre ya. Iso lang mati asawam. Alangan mo't nga dapat sa bali. Sapay na uyong ni bakit mo pare. Ang mga nanya pa'y teramidan na kan ka. Rekano. Di na mamuante. May papan kada kami kani Barbie. Yan, basol na malang. No, saan ko maanauyong? Sana ko mga gsapol iti chicks. Anya? Nay, apay anagawid ka pay laang usting. Kunak no jakon makita ti panagrup-rupam dito'y balay. Unay kan bakit? Kasla dinak asawa iti panagsasaom. Anya, duang aldaw kendo arabi asaan ka nagawawid. Amok nga ijay manen inuman tinapnapanan nyo. Itatanagawid ka. Anya tinamnamaem nga ibagak. Wano aramidak. Palakpakan ka? Kasta ka de, ha? Anya? Ha? Yehey! Nagawid ang ti artak nga asawa, kunak. No kasta ti kayat mong asawa, ay pumanaw kalangan. Mawatan! Na. Apay adi mo sungbatan day ta umawawag kan ka. Ay, kuha, ni paring dyan da ito. Awan mo't la sir di na tibagana. Isojak song bata na yun. Anya? Kaya't mon sakit di ti makakita iti star niya. Ha? Di nakman pagbalbalinan amaag si kausting. Barbie, tinaka-phone book anagan na. Ngam ibagamkit din ani paring John. Hoy, Usting! Uray ka anuman, di mo mayakar ti alipuspos ko, mawatam, Ha? Ha? Maamwak lang, no asino da ita Barbie. Kunak tumat kan ka, makakita ka iti inam nga star. Ay, nakaturog ni tatang. Buludak man ti cellphone na. Ni, damot password na. Anya nga tati password na. Tatang! Tatang! Anya ti password ti cellphone mo? Agay-ayam ako ma. Kabayatan ti pan naturog mo. Sige na tatang. Ibagayon ti password na. Itatang met. Ay, ko. Naganinanang mo ti password na. Kahit yung asawan, uyang ti password ti cellphone niyo. Wen. Sige. Ituloy at ti maturugan tatang. Ni, da kayo matgayam tatang. Ay, wan. Imayak tada na patag nga umay ko ipadamag. Anya day tatang? Ti asawam. Ada kano kakingkindi binababae dya inuman. Anya? Nagado ti nakakita kadakwada. Iso amamati ak. Anya? Barbie ka no, tinagan dya babae. Iso jay awag nga awag kan kwa na. Adi na kayat asungbatan no addaak. Iso da jay. Hay na, palagi pamti asawam. Tapno sardengan na day jay nga ramid na. Ay, tano saan siyak ti makalaban na.
na pare, ibagbagakan ka, agan-anad ka. Adun tinakakita kada kayo kin ni Barbie ijay inuman. Man ano kumangay no ado? Anya, apay, di ka mabutang kin ni bakit mo? Ay na, nukaskan ko na ti asawa. Ha, maama ka. Ah, apay ko mga agamakak nga eh. Taaw, amang mangan itiin na po'y agamakak. Unang, ang sabali no makapungtot ni bakit mo. Uhu! Baybayam! Iti kasta, at darason nga agsina kami. Tapno nawaya kami to ka ni Barbie. Anya? Oy, Usting, sa di naman ang tinagkapwam, ijay ka di ayan ni Barbie? Asino tinakaibagakan kay ti dayta? Saanan anas kan ni ibagak no asino? Song batam kit di ti saludsod ko? Ibagam no asino tinangidanon kan ka tapag sasawak ti awanan bay na sismusa. Na, apay ngay amang kapungtot ka. Kaya't mo asawan, pudno? Ah, Ah! anay ko! Ni tatang timay nang ibagak Aray. kanyak. Sige, ingka nga rod pagsasawan ni tatang. Ha? May salaang ti kayat asawan dayta. Pudno! Anya? Mapanak nakaklaang apudno dayta. Ipakita kun kan kajay inam nga star nga ibagbagak. Naglaad ka lang arudan, ngam chick boy ka pa'y lang. Ni, cellphone mat ni tatang tigam yun nanang. Wan anak ko, padasag nga rod alukatan, ngam adamot password na. Amok ti password na. Saan nga mo ni tatang amok? Ngamin, kastaw na ti bartak na idiimbagana. Kasta ka di, anyangay nga rod anak ko. Naganyo ti password na. Ah, kasta? Aha. Adda na text. Na, Barbie tinagan na. I miss you. Kunana? Tawanan ba in? Hustang! Ha? Apay akilat ang nagungot kayo nanang? Inkayaban ni tatang mo. Jakon malapdan ti pungtot ko. Anday! Anday ko! Anday! Apay nga ito nagpipigsamot ti sipat mo kanyaan. Anya ti basol ko? Imbagak lang arodan kan ka. Ano mapanak nakakapod no nga da babaim. Makitam ti saan mo pa'y anak kita. Anday ko! Anday! Anday! Pangasim ba kahit? Gusto mo ito na? Kita agman no di ka pa'y lamaulang. Ay, gusto na ata matayak mo ito ni ti pamayam. Anya, no ti ipagarup mo. Kat masayangan ak numatay ka. Pulos! Ha? Gaputa dagiti babaero akaskan ka. Saan asangayang? Apay ayakas na kamit. No saan mo pa'y laaliklikan day di Barbie? Agtalaw ka langan. Yang ay pare ko'y, dandani di ka na ilasin Kaslamat ten mata ti hapon dagiti matam. Simingkit mo ten. Si kamit. Nagsakit lang aruday. Nagraman pingping ko. Katawa ka pa ilaan. Makapaulak mo't ngamin day talangam. Apay ngamin na yan. Siguro, aramid ni bakit mo day tanya. Wayne. Ay, nabasa na ngamin amin nagiti text ni Barbie ti cellphone ko. Anya? Jakman amo no kasano amuan na ti password ko. Tadyak mo yung bagbaga. Ay na pare. Adda ay ang maaramidam. No babae ti agaramid iti wagas. Tapno malukatan da ti cellphone. Agraman messenger. Kaskada kumpormiditan ang naglaon iti kalukwan. Ha? Si kamit. Kalukwan ngay bagbagam mait. Ay na pare. Aklo naman wano saan. Talagamit akalukwan der aramidin yung kin ni Barbie. Sana ya. Ibagbagak ngamin kin kay di pay lang. Asar nga mo ter aramidin. Di mon urayan amamon ni bakit mo. O, anya nga ito. Nagbaling ka laga nga rod ang hapon. Anya. Nagbalbalo ka din ti asawa manakaw. Jak masigurado tatang. Inikakmatan iti pagnakman na. Ngamjak amo no tumalab ti naramid ko.
Anya tinaramid mau. Tinungpak at tatang, saan lang abas tatungpa? Tungpa! Anya? No di na pa'y laliklikan di babae na. Ha? Saan lang aday jay tiganapan na kanya? Muna. Kastate kaya't kukun ka anak ko. Marunong kang lumaban ako na da. Ay natatang, jak kayat asyaklatan tiluklukwan na. Talaga nga ipakitakan ko na no kasano ti kinauyong ko. Oh, apay kasta tilangam. Hmm, Kasla nagdagsin ti parikot mo, pare. talaga na dagsan ah. Gat iba ka ma. Tapno matulungan ka no nyaman dito. Nag-text ngamin ni Barbie. Makapungpungtot mo't kanya kon. Anyo? Ni Barbie ko nam. Ay na, Jack Lucky di kabailan no, liklikan na ko ni Barbie. Ington kon siya kung timang tungpakan ka. Ha? Di ka kadipay napabutngan kini bakit mo, ha? Sana pare. Napatag kanya ni bagat ka. Ang napatag mo lang ni Barbie. Ay, diyak ka muna niya tibagakan ka, pare. Tinumpa nakalangarudan ni bakit mo. Di ka pala nagnakam. Inton kwan, saan tula aday tatimaganab mo, pare koy? Oh, Rabiin, ngam aping awan pa'y laang ni tatang mo. Huwag nga rod nanang, kanayon na marabyan. Ay, mabiit man laang. Malagip ko ah. Malukatak gayam ti amin nga account na. Gaputan na i-reset ko amin a password na idinalukatak ti cellphone na. Anya? Pay manday jay nga usting. Agasam, tadda pa'y laro pang nga agawid. Ah, anya ka di man nanti bagbagan bakit? Ay na, di ka man agpamarang nga awan amom. Mapmapan ka pa'y laang, agsubsubli akon. Nawatam, Nay, apay anya ngamin ti parikot. salbag ka. Anay ko! Di ko nam siguro, jak mo dagiti aramidam. Agasam, dua ti account mo, ken dua met ti babaem. Agasam man day tausting. Ha? Talagang sakit di ana ito lang mon ti kinababairam. Iti ka ano man, di ka makailimad kanyak. Agura ka, anya ya dagit ang bagbagam. Daytoy, oh. Ha? Screenshot, daytoy. Kita ang dagiti awan ser-serbina asaritaan nyo kadagiti babaem. Oh, anya ti palusot mo iti daytoy. Sige man, Kwa, nakaalamot iti dayta? salbag ka! Anay ko! Awanan ka iti bain. Talagaan na ito lang munday tangawanim. Urayam, tatalaga asinaan kan. Ay na, imayak anak ko. Nga may ado ti mangibagbaga akas taon ti pungtot mo, idi kalman. Ay talaga tatang. Asino tinangidanon kada kayo at chismosa? Kadagiti karuba ah. May samot na kita. Amin amangag da, makibiyang da. Di dalat ako man agulimak. Inton kon pagsasawak ina. Ay, anak ko, pangasim ah. Day tati saan mo nga aramidin. Ay, dagita salbag akaaruba. Kahit sa dinaw tinapanan nila kay mungay. Yaka mo tatang. Pinapanaw ko idirabi Anya? Jak pagtatak ko ng ti asawa a babaero. Agawid no kayat na, saan no saan? Ibagbagak ngamin kan ka. Di naktumit ikaskaso. Kung anya nga ita. Kwa, talaga liklik ako na dyan, Barbie. Ay, kaya't ko pa'y agbyag paray. Ang mga no, mapatay nak ni bakit ko. Ay na pare, saan lang amangan? Ay na. Talaga ang mapatay na kaday dyan. Ay na pare, agbalbaliw ka ngaminan. Saan pa yan naladaw ti amin? Di mo urayan, nga dapay sa bali ang maaramid na kan ka. Ay, bun nga rod. Sa bali ti ugali na no makapungtot. Amon pare, nasingpit man ni bakit mo? Isu na lang, takaskan ko na ti tao at di na kayat ti malukluho. Isu ano makapungtot,
Talagaan na idumduma ti pungtot na. Ha? Maiturad na kapanguran pare. Isong agbalbaliw kan. Masaya ata nagsabat ta dito'y kalsada, Usting. Tatang? Tatang ka dyan. Adda ka di pa'y panggap mo agbalbalew, Ni tatang, mate. Di mo urayan na may boss, ti anos ni bakit mo kun ka. Ay, na, mga nagbabawi ka. Ay, itapay lang, agbabawi akong tatang. Ikarik ngagbalbaliw akon. Nasaya at nukasta. Laglagi pon da ito, Uray ka sa nukarigat tibiyag. Di ka gararamid iti may kaniwas a pagbabawyam. Ha? Tamamumbat ti anak kaon. Ay, ang mga nupog sa aton na day tangis mo no makapungtaw. Anya? Nasaya at tanagawid ka, Usting. Oh, aday ta. Naisaganak amin ng agargaret mo. Nawaya tiri daw. Umanaw kan. Anya? Mapan ka iti kayat mo apapanan. Si kamot bakit? Dinakman bakit-bakitan si kababaero. Ang mga numalipatak asi ka ni Usting kat mapatay ka. Na? Unay mo day tapungtot mo kanya akon. Pakawanin nakmutin please. Kaano pa yan naadal mo tiyag pakase? Apay, imbaon ka ngagbabae, Duraban kang tupay, salbag ka! Anya? Oh, talaga di ka pumanaw? Awan mo tiyam mo kapapanak bakit? Ayawan bibiyang ko awan papanam. Basta't ibagbagak pumanaw kan. Oh, nalawag. Oh, dagita kawas mo, alaamon. Please, bakit? Please, tarupam. Ala, ipan kung dagito'y kawas mo, Jerwar. Makaamu ka no sa dino ti pangipanam. Anya? Ay, unay kamutan, bakit? Ay na, di nakmaala iti pakasta-kasta, Usting. Ha? Awan lat asik iti babaero at tao. Rumbang kada kayo kat pagtalawan. Anya kamutan? Impan mong tumot itirwar dagiti kawaskaw. Natudwanan. Kun inalapay dagiti basuriraw. Na, kabailan na kun nga ungtan akasta? Ang mga nodyak makapagtapal, sikati sumaruno abalkutak, tapno alaan da kan dagiti basurero. Total, awan mat ser-serbem. Anya? Dinakbog kawan akasta kunakmat. Ha? Sa anak nga agpungtot akastoy, no nasaya at tiaramid mo, mawatang. Tanya nga rin ti pagsukatak na ita. Inaladamot tayo. Awan bibiyang ko. Saan kun aparikot no awan pagsukatam? Inka dumawat kin ni Barbie a babaem, barang ikan na ka. Unay kamutan, bakit? Ay, iti ka ano man. Awan karbangam nga agin pupungtot. Gaputa basol mo mat, no apay akastoy ti kinauyong kukan ka. Liklikam ti agbabai, tapno maliklikan met ti riri. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Mr. Jeffrey. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.